Khatvei, hello. Hello. Ale, a nuam in a khatvei ding khawm dih ne, mipite. I zak thute den mahmah, nai khat sung i hal bekbek a thupiangte, Topa hong kepna bek hi, i mabante Topa khutma bek hi cih pen i phawk sansan a, i dip ngekte vana khai bangin ah, i dip kua mahmah in ah, bangteng hi ta leh Topa hang bekin ah nang le kei tuni tan nakpi takin ah a cidam le a bit lai hi hang cih kiphawksak pha hang ei. Hai le tuni i Lai Siangtho sim dih in ah Luka a lian 10, a neu 37, 36 panpan in ah 37 zo in ah sim ni. Hih mihing thumte sung panin a kisuampa adingin a koi pen a vengpa hi dingin na um hiam, a ci hi. Amah in a hehpihpa hi ding hi, a ci hi. Tua ciang Jesu in ama kiangah, nang zong pai inla tua bangmahin gamta in, a ci hi. I thupi dih in ah, nang zong tua bangin gamta in, ci hi ding hi. Topa mah kun ni. Halleluiah, halleluiah, Topa. Nangma nong kepbitna hang bek a bit ka hi uh a, tunin Topa ka husan khat uh Topa nang in hong pia kik lo hi lecin, o Topa, kote zan khat mitsin a tuak thei ka hi uh a, zan nitakin Topa nuamtakin Topa ka vekpi nong lumsak a, zan hunte Topa nong oplum a, zingsang thawh nuam nong thawhpih a, tuni Topa biakinn siangtho ah Topa kongte uh ling i liai in Topa, nangmah bia khawm phat khawm thei ding a, a thak lungdamna sungtang khawm thei a nuntakna nong tonpihna hangin na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuin Topa na nasempa lei le kamte pana Topa a gingkhia ding Topa nangman sathau hong nilhsak inla, o lamdang tak mah in Topa, o Topa na kha vangliatna dong tuamsak ngiat ta in. Lungdam ko na Jesu na min tawh thu ngen na khut ah kong ki-ap hi. A le a nuam in ah mipite tukhawm ding hi hang. Hih mihing thumte sung panin a cih ciangin ah, khatna siampi hi. Nihna Levi mi hi. Thumna ah Samaria mi hoih hi. Damtakin ah sutsuk ni. Jesu kize-et dingin ah thukham hilhsiate khat hong dingto in, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah theih nadingun bang sem ding ka hi hiam, ci-in hong dong hi. Hong dot tak ciang Jesu in thukham sungah bang kigelh a, bang sim na hi hiam, ci hi. Thukham sungah bang kigelh a, bang sim ngei na hi hiam, ci-in ah Jesu in hong dong hi. Tua ciangin ah Jesu in ah, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na hatna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it inla, nangmah na ki-it bangin na vengte na it in, ci-in kigelh hi, ci-in dawng. Tuni-in ah hih tegel i kidawnna pen khauh mahmah ka sa a, tua ciangin Jesu in na dawnna man mahmah hi. Tua bangin gamta lecin nuntak tawntungna ngah ding hi, ci. Ahi zong thukham hilhsiapa pen kitangsak nuam in ah, kithumansak nuam ahih manin Jesu kiangah, ka vengte i cih in kuate hi ding hiam, ci sese ve. Suammang tuakpa dingin ah, hih mihing thumte sung pan kua pen a lawm hoih pen hi ding hiam, ci hi a. Hong kidong, hong kidong in ah, hong kidot tak ciangin ah, thukham hilhsiapa amah kitangsak nuam ahih manin Jesu kiangah, ka vengte i cih in kuate hi ding hiam, ci-in ah hong dong kik hi. Tua bang hong dot tak ciangin ah, Luka lian 10:30 ah, Jesu in dawng a, Jerusalem panin Jericho khua ah mi khat paisuk a, mi khat paisuk a, Lamkalah migilote na suam hi ci. Lamkalah migilote na suam. A neih khempeuh laksakin a satgawp khit uh ciangin nusia uh a, si dektaksa in a paisan uh hi ci. Jerusalem panin ah Jericho khua lam manawhin mi khat paisuk, lamkalah suammang tuak. A neihsa khempeuh laksakin satgawpin si dektaksa in nusia uh. Tua laitakin siampi khat tua lampi tawnin hong pai a ci. Tua laitakin siampi khat tua lampi tawnin hong paisuk a, amah a muh ciangin lam nawl lam tawnin paisan hi. Tua a siampi kua ahi tam? Den ciangin ah hih mihing thumte tun a tangthu a sut ding hi a. Tua ciangin Levi mi khat zong tua mah bangin hong pai a, amah a muh ciangin lam nawl lam tawnin paisan leuleu. Siampi pan paisan khin. Levi mi pan zong hong tuakin paisan leuleu. Suammangpa dinah luvaih huai mahmah hi. Honkhia dingpa kinaksa pei, ute naute. A liammate a tuam lawm ding kinaksap tak ei. Siampi pan paisan taisan. Levi mi pan zong paisan taisan. Lukas a lian 10:33 ah, ahi zong Samaria mi khualzin khat tua lai mun hong tung hi ci. Samaria mi, den a i gen mah Samaria mihoih. Samaria mihoih ahi hi. Samaria mi khualzin khat tua lai munah hong tungin a liampa a muh ciangin hehpihhuai sa a, a kiangah va pai-in a liammate sathau le lenggahzu nuhsak hi. Tua khit ciangin ah tunsak in ah, a liammate puahsak in ah, tuamsak in ah, tunsak hi. Tua ciangin a la tungah tuangsak a, zin tunna inn khatah paipih in tua lai-ah a khoi hi ci. Tuni-in ah suammang a tuakpa din zong kibel ni, kibulh ni. Suammang a tuakpa, damiah a tuakpa din zong kibulh sin dih ni. Tua tak ciangin ah siampi a taisanpa din zong kibulh sin dih ni. Tua ciangin ah Levi mi a don nai lo, a taisan kik leuleu pa din zong kibulh ni. Tua ciangin ah Samaria mihoih a liamma khempeuh tunsakin, puahsakin, sathau nilhsak a, a khoina thu ah zong nakpi tak kibulh in ah lungngai khawm ni. Amen. Tua pen dena i sim masakna, a hehpihpa i cih in hih mihing thumte sung pan kua hi ding hiam ci. Tua hi leh hih Samaria mihoih i kan ciangin ah Topa Jesu na hi mawk hi. Tua mah tuni-in ah hih in bang kilangsak hiam? Leitung panin ah kei zong muantak ka hi kei a, kuamah kuamah muantak cing taktak a om kei cih kilangsak hi. Hun khat ciangin hong mu napi in hong kimuhmawh bawl thei, leitung pan a piang thei thu hi cih i phawk dingin ah thupi hi. Ahi zongin ah boih le bai in ah liam le bai tuakin na omna pan na liammate hong hahsa siangsak a, sathau hong nilh a, zatui hong nuhsak a, hong tunsak a, hong khoisak Samaria mihoih khutma nakpi takin tuni-in i kisam hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Samaria mihoihpa khutma in na boih na bahna pan, lungsim bai le liam a na omna pan, khalam saltang a na omna pan, tua Samaria mihoih in nang hong tuamdam henla, nang hong khoi ngiat ta hen. Khut beng ni ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah ka lungsim tawngah hih thu nakpi tak hong kilo hi. Nak khasiat huai mahmah hi. Siampi lian khat in tuak masa taisan ci vaw. Tua ciangah Levi mi pan tuak leuleu, taisan leuleu ci vaw. Ahi hang a thumna a nunung penah Samaria mihoih hong tung vat ci se hi. A Lai Siangtho Samaria mihoih hong pai ci lo inah Samaria mihoihpa pen hong tung vat ci. Leipi vanpi a bawl Topan aw hih kidon lo a, hih kitaisan cih pen aman sun le zan inah ihmu lo, lusu lo pan mu gige ahih manin khoi kul hi, don kul hi ci-inah a don dingin a khoi dingin hong tung vat. Praise the Lord. Tua pen thupi sa ing. Tua mah tuninah a la tungah tuangsakin zintunna munah khoi ngiat. Tua zintunna in bang ensak, leitung i khualzin zin zingzinna cih pen hong ensak hi. Zintunna munah khoi. Tua ahih manin nang le kei khualzin pemta bang kipakinah i inn hi lo hi lai. I kulh, i khantawn mun hi lo hi. Hong tung ding khuapi ah nang le kei a nai thu, a gamla thu thei khang, hun khat teitei teh a tung dingte hi hi. Tua mah tuninah Luka 11:13 i sim ciangin, note mihoih lo hi napi-in na tate uh tungah a hoih piak ding theithei na hih uh leh, vantunga om na Pa un na ngette, a ngente tungah Kha Siangtho pia zawkan ding hi lo ahi hiam? Note mihoih lo hi napi-in ci. Na tate uh tungah na hoih piak ding theithei na hih uh leh, ci se vaw. Tuninah i tate, i innkuanpihte, ei nektang mah a khen vauvau ngam i hih mah bangin, tuninah na hoih sep ding nakpi takinah a thupi ahi cinah i phawk dinginah i gen phapha nuam hi. Na tate tungah a hoih piak ding theithei na hih uh leh, vantunga na Pa un a ngente tungah Kha Siangtho pia zawkan ding hi ci. Praise the Lord. Tua mah tuni nakpi takinah ka lungsim ah hih thute hong kilo mahmah hi. Luka 12 tang 6 i sim ciangin, gitang a ciangin hamu in kizuak lel hi lo ahi hiam? Tua bang hi lel napi-in Pasian in gita khat beek mangngilh lo hi. A man sel mahmah hi gita pen. Man zong a nei pha lo cih ding hi. Gita nga ciangin hamu man a, ahi hangin tua gita khat beek mahmah zong, khat beek nangawn, khat bek nangawn ci mai ni ei, Topa in a mangngilh kei ci. Halleluiah. A nuai sim suak leng, na lutung uh a om na sammal zah ciat nangawn uh Pasian in thei khin hi. Note lunghumawh kei un, gita tampi sangin na manpha zaw uh hi. I luzanga sammal po zah Topa in thei khin, sim khin hi zen vawh. Tua ahih cianga nang hong kempa, kei hong kempa, zong lusu lo, zong ihmu lo pa na, suammangpa adingin hun lapin va tungin, hun lapin a mei a mate va hahsiangsakin, zatui sathaute va nuhsakin, a khoi vanglian Topa a minthang ta hen. Halleluiah. Tua Samaria mihoihpa in nang le kei zong i liam i baina pan nakpi takinah aman hong thei lo mahmah ahih maninah ama huh ding lamenin i ngeta, thumin i tau nak leh hun la Pasian in nang hong damsak dinga, nang nau dom siamin hong domin, nau khoi siamin nang hong khoi ding hi cinah Jesu min tawh i pulak hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuninah Hoih Mang pan dena sanpal hong gen. Gitloh man hi vet lo maw taw. Lungsim siat man hi peuhmah lo. I sunga i suak, i sisan gilgah i tate it luat, a it lo tek hi ve. A hang phawk lo mikmek. Mawtaw sungah nai khat sung khawng kikalh khum kha. I tup hi lopi. Ahi hang hih tungtawnin Topa a melhoihna i muh ding, i muh nading na hi zel hi. Amen. Amen. Sanpal pen a khi tawh nap tawh na kidiah in, khol tawh na kituam dikdek in, ahi hang a nuntakna hu pongman lai. Topa melhoihna i muh nading na pen piang zel hi ci-in ah ka gen nuam hi. Praise the Lord. Hong tung khat peuhpeuh sia zong hi thei e, pha zong hi thei e, ahi hang siat kaih pah kei ni. Topa melhoihna hong kilat nadingin Topa na piangsak hi kha thei hi. Tuni-in ah a tate hun lapa hong phawksak, hun lapa nau dom siam hong dom a, hun lapa nau khoih siam hong khoihsak vanglian Topa a minthang kik ta hen. Khut beng khawm dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi tak ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah hi. Na lutunga, ka lutunga sammal zah a sim khin pa bel ciampel het kenteh. A ciam bel tangtungsak inteh. Thuciam ah zong kip inteh. Ngak a kici limlim, mawtaw ngak le mihing ngak haksa penpen hi. A sin ngei lo om lo ding hi hang, baih vet lo hi. Mawtaw ngak, mi ngak haksa mahmah hi. Ahi hang Topa in ah nang le kei bangtan vei i kai zong, bangtan vei i sawt zongin ah hong damsak nuamin, hong hehpih denin, hong huh nuam denin hong ngak zo mahmah hi ci-in ah i pulak kik nuam hi. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam hang. Luka 12 tang 5, kuate kihta ding na hi uh hiam cih leh, mite in a thah khitsa mipa hell sungah a khiatthuah thei laipa Pasian na kihta un. Kithatlup khin a, kigo khin a, hinna a nei nawn lo hell sungah a khiatthuah beh thei laipa Pasian na kihta un ci. Thupi sa ing. Hihte pen thupi mahmah ka sa hi. James a lian 4 a neu 8, Pasian kiang nai un, amah in zong hong nai ding hi. Mawhneite in na khut uh silsiang un. A kineihkhemte in na lungsim uh siangsak un. Tuinak khat panin tuilim le tuilim lo hong luangkhawm thei ahi hiam? Tuni-in ah nakpi takin ah nisimin ah thungetna tawh kihahsiang kul den hi. Thungetna tawh nakpi takin ah i kisiansuah kul den hi. James lian 4 a neu 10, Topa mai-ah kiniamkhiat un, tua hileh amah in hong lianbawl ding hi. Halleluiah. A niam limlim hi vaw, Topa deih. Tui a kilak ciangin ah a to luan ding haksa mahmah hi. A to luan pen vang mahmah hi. A suk lamah taitai hi tua tui pen. A niam lamah pai zel hi. A niam lamah a niam lam zuan zel hi. Tunin i Pasian zia zong a nuai nungah a kiphah niamte tungah Topa vandaitui hong tak zel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nakpi takin ah ka lungsim hong sukha mahmah hi. Isaiah 55 tang 7. Migilo in ama gitlohna nusia henla, thuman lo mi in ama ngaihsutna nusia hen. Amah in a hehpih theih nadingin Topa eite Pasian kiangah amah paisak un. Bang hang hiam cih leh mawhna maisiangsak ding hi. Tuni-in ah nang le kei mawh nei, Topa biakbuk i paina a hang a nei. Ni khat nangawn, ni khat setkan khat nangawn, Topa in a husan hong kawm kei leh lei hong bawl lei a kiciah pahpah hi mawk hi. Tua mah tuni-in ah i mawhnate im het loin sungkhia in ah, kei ka kisam hi, keimah hi ing a khial i cihna tungtawnin ah, tuni-in ah Topa in nang le kei hun la Pasian in hong bawl hoih den hi ci-in ah i gen nuam phapha hi. Vanglian Topa in minthanna tang kik ta hen. Luka 15 tang 7. Tua mah bangin kisik kik ding a kisam lo mihoih 99-te tungah lungdamna sangin, mawhnei mi mi khat a kisik kikna hangin vantungah lungdamna lianzaw hi. Khat bekbek kisikna pen lungdamna lianzaw in ciamteh hi. 99 en a tam mahmah hi. Ahi hang kisik lo, khial ing ci zo lo ahih manin ah tuate pammaihsa loin khat bekbek kisik ing khial ing ci-in a kephung a zuanpa Topa in vantungah lungdamna lianzaw in ciamteh hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin tuni nakpi takin ah ka lungsim ah hih thute hong lian mahmah hi. Piancil a lian 7 a neu 1 ah, tua ciangin Topa in Noah kiangah, nang le na innkuanpih mi khempeuh teembaw sungah pai un. Bang hang hiam cih leh hih khang mite sung panin nang bek a thuman na hihna ka hong thei hi. Ci zen aw, lungkham huai mahmah sa ing. Noah teembaw bawl hun lai-in ah tul tampi tak leitungah a teng zalomin om khin hi. Hi mah ta se leh nang bek Pasian mai a thuman na hihna hong thei ing ci vaw. Lungngaih huai hi. Lungngaih huai hi, huai, ute naute. Tua manin ah na innkuanpih mi khempeuh teembaw sungah lutpih in, paipih in. Bang hang hiam cih leh hih khang mite sung panin nang bek a thuman na hihna ka hong thei hi. Khauh takin Topa Noah hopih mawk hi. Tua manin tuni-in ah nang le kei simsing bangin i gilden kei ding a, i khualzinna leibuk ni khat ni teh hong cim ding hi. I tuanna teembaw ni khat ni teh hong muat ding hi. Van inn a zuan nang le kei innkuan kimin i leng mah diam? Innkuan kimin i Pa anglum ah i tungkhawm mah diam? Noah hun lai-in ah mi 100,000 tam leitungah om khin a, ahi hang nang bek na innkuan un ci se hi. Tua ahih manin tuni-in nakpi takin ah hih thute lungngai phapha ni. Paikhiatna a lian 23, 25. Note in na Topa na Pasian uh na bia ding uh a, keimah in na an uh le na tui uh thupha ka pia ding hi. Keimah in note lak panin cinatna ka lakhia ding hi. Cinatna Topa'n hong lakkhiatsak ta hen. Lunggimna hong lakkhiatsak ta hen. Lungkhamnate Topa'n tuisuaksak ta hen. Lungnopna nosuahna tawh a pawlpi, a si tawh a lei, a kha tawh a vak, a mi siangthote tawh a nopna phah hong tung ngiat ta hen. Khut beng nih ni, halleluiah, halleluiah. Note kiang panin ah hih lai-ah ka thangah pen kei bek nong bia ding uh ci phot maw? Kei bek hong bia ding, keimah in na an uh le na tui uh thupha pia ding. Tua ciangin ah keimah in note lak panin ah cinatna ka lakhia ding ci. Cinatna cih ciangin ah kha saltanna, kha dammawhna, kha zawnkhalna, kha khamveina khempeuh hong lakkhiatsak ning a ci. I taksa bel na mah veve ding hi, nat loh phamawh hi. A hangin ah leitung pen a samsiatna ahih manin ah, samsiatna ah nang le kei i khut i khe tawh kizom in ah nungta ahih manin ah tua pen a loh thei lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah note kiang pan cinatna lakhia ning a cih tak ciangin ah biakpiak thadahna, kha lam guhzawtna, a tuamtuam khempeuh hong lakkhiatsak ning a ci ahi. Tua ahih manin tu nakpi takin ah i thungetnate zong cimtak lo in thu i ngetnget tua hi. John a lian 2 a neu 9, ahi hangin ken ahih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding a, ka ciamsa thu ka tangtungsak ding hi. Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi, a ci hi. Johan in ah bang gen? Ken ahih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding, ka ciamsa thu ka tangtungsak ding. Halleluiah. I ciamsa i phawk kik hiam? Siate in hong phum ding teh siampipa'n hong dong hi ven maw? Mawhna na kisik hiam? Kisik mah ing. Jesu pen Pasian khat in na um hiam? Um mah ing. Jesu min tuiphumna pen ka mawhna khempeuh a kimaisak nading ci-in na um mah hiam? Ci, um mah ing. Kiciamna sang zaw a dang om lo hi ei tua. Tua sanga kiciamna a level a sang zaw om nawn lo. Tua teng kiciam in ah siapa'n hong muan takteh en zong sang hi ngei, um hi ngei i cih tak ciang hong phum pan hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih takah lungdamna aw tawh biakna kong pia ding, ka ciamsa thu ka tangtungsak ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nakpi takin ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah in ah, tua ahih manin ah Samaria mihoih khutma kisam hang. Laphuak siampan bang ci? Tua in hong it Jesu hi. Nidang ka phone pua ngei loin tuni pua se kai ve. Hih laitakah bang gen? Migilote bawlsiat thuakin sisan naisan tawh kidimin huh ding nei lo mipa lampi ah om hi. Siampi lianpan hong muh ciangin lamnawl tawnin paisan a, Levi mipan zong don loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai dih in. Simmawh bawlsiatna thuakin huh ding nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muanten hong kimuhmawh bawl, na labetten hong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om ci-in ah laphuak siamten na phuak hi. Tua mah tuni-in ah hih la i la nunung penpen dingin ah awikhawm nuam hangin ah, worship-te a mailam hong zuan unla, i vekpi in ding ni. A mailam a zuankhawm thei zuan in ah, hih i tawpna la nungnung dingin ah pai khat sakhawm ni hang. Tua ciangin ah hun zawhna lungdam kohna thungetnate neikhawm ding hi hang.